1608 aningkan Bharok Red Trokra nerkyap aningkan ke British atum East India Company portum India long akeng pak nang cibi ceng 1608 aningkan akeng nang cibi ceng adim ta Gujarat along Surat puadin Surat kenon ke Asia district lo Surat along hello atum akeng pak nang cibi ceng lo lapen hala suhut India long arecho ke Mughal Emperor Muslim arecho lo Jahangir pur lasi British atum Ladakh akeng pak nang cibi hunang ke Japon ke Captain William Hawkins alang le sakeng panang cibilo lapen alang li kewang ke aprang si ke beha beparapan sinang cing kicho Jahangir long ke je India long beha bepar naik lemia pa lasi 1608 aningkan haling bang lo Jahangir ben cekong lo angpar ke Mughal Emperor Jahangir bang permission pidar long ke Klemoy ate tax long bo mode chok lo ke India tum amat silatum British atum bang 1613 Bharok Red Trokra thom aningkan bang ke latum Surat along factory nangkim pangcheng long ke factory ke the lapen Ladakh kan nangkim bom lo nangkim bom si latum pangdang bom lo tax samukha ke Mughal Emperor mate Muslim are cho India re cho tum longon bom lo ako 1616 Bharok Red Trokra aningkan bang ke factory ke the ako second time Andhra Pradesh along adim bang Musalipatnam polong bang ala tum kim tan angke South India na thu lapen ke pu North India na bang ke British atum control tip lo business line pen lapen ke lason bang bom se 1700 aningkan 1700 AD ban ke angke British atum lapen ke India re cho tom bang na che tom te do long ke la na che tom te do lo itum la those who are going to the college and his university they may know the history of the Battle of Plassey 1757 aningkan Battle of Plassey pu isiaron ka chedan dolo adim bang Plassey polong West Bengal lo hala so hut Bengal are cho ke lake Siraj Uddullah polo lapen Bengal are cho alang aning ka chethen nai ka commander in chief ke Mir Jafar polo amat British commander Robert Clive abang Bengal tengken pun no aso Bengal tengken pun amat Siraj Uddullah pen ron kache dani phana por che pathik lo angka Siraj Uddullah bang asepahi lok se lak siso se do ron che dani sepahi British atum bang ke history tengbolodang de bang suring koi dawe na seta jong si history angam lo bolodang de komat lo ron che dani ga ke bang suring koi dawe tum hai de ron kache dan pe British atum Siraj Uddullah phan parem de Battle of Plassey long 1757 aningkan koson se nang geram de lo langdam lo bolodang ta hala Siraj Uddullah aning ke chethen naya commander in chief Mir Jafar po bang aphan hala Robert Clive atum bang British to bang nam de jo amat hala Robert Clive abedun rong amat koson si Siraj Uddullah phan parem nang ji ma po bang a polisi bang hala bang than la amat ana se pahi ki ong hana bang parem de nili la so history ki purda mathe bang gupi athe polo bolodang te non che than ang ton me che thanam na Karbi Anglong ke 6 schedule area po se pa mo itu masongja pitum ninje la lobedi la ke hala 6 schedule to the Constitution of India hadak se clearly lo hadak to paragraph 20 lo that ke tribal area which mean everything belongs to the tribal everything political rights penceng lo land rights penceng lo business kado kawe antame lapen ke sakuri mathan se pinai pinang ne kado kawe anta tribal atum saja kongdo lake Karbi Anglong Autonomous Council latum saja kongdo sakuri mathan se pipe third grade fourth grade sakuri non pini Assam government tum dangang nang ke interfere doni phan aron wase abi seta pini la Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon non ke tim Karbi Anglong BJP an punang koklo latum aphan mase ke nam de lo te lake non Assam government atum di Pomo punili British atum le hala Siraj Uddullah along commander in chief phan nam de son adase dake tuliram rong hang ben cheng lok tim Karbi Anglong phan nam de lo latum nam de ramad ke non mangke ili tum ke long nangi aphai ile tuma cha kongan tame latum man pathuk dak lo non mangke la hello la si ake chok che bangke dan ili tum long nang ke Japon tim Karbi Anglong
mate BJP atum hello latum pena joksi tum kelong na ya jakong an wanan tame akaprek phan tirwat pon thulablo lapen ke paragraph 20 6 schedule to the constitution of India ke Karbi Anglong autonomous council atum yang si kapa phukje phan towar than the pulo tang de di hala Assam government apen central government nong ke direct latum ke towar chelong de thek dang na pa phukje phan towar ke thoke no latum ke council ban ke pamo hala Mir Jafar le Sirajudollah phan kosom se parem nai mapu atowar thuplo da sona dasi dat tim Karbi Anglong mate BJP atum bangke state government phan bangke atowar thuplo don ke lasi 6 schedule to the constitution of India paragraph 20 bang paphuk dak lo lasi Assam government atum they are already anti 6 schedule to the constitution of India they are anti constitution dele pudaki ase Himanto Biswa Sarma jo si 6 schedule alam aja kong lan kachinia re polotang te Indian constitution paphuk nang gelo mati ta non bang la tongke constitution a birudhe se thurong lo non bang ke angkala non nang ka use bang ke tim Karbi Anglong apha tuliram rong hang apha forensic be apha apena kapre kapre hon use pini ile tum ke long na je jakong ana bang ke je jor lab lo ke thoma bang ke Assam government they have the Assam government they can interfere in the Barak Valley. Assam government cannot do anything in the Barak Valley. Even though if Himanto Biswa Sarma and those Assam ministers and all, if they go to Barak Valley, even they could not speak Assamese language there. Jong se Assam government ready, Himanto Biswa Sarma pen chengo, kadu itum da Barak Valley nam lo bolodan de filo kan inje nai ke. They have to speak Bangla language. Forget about giving jobs and all. Latum haladak interfere da mune bang cerai klip hadake sita ladak Karbi Anglong bang ke nang interfere dun choda kali dak nang lucok hangya komala ke thoken te to hare thoke lain tum lana kopo komat sila tum bhan Assam government phanda ani ga pathilo haladak Barak Valley ke 6 schedule area da kali Barak Valley is not a 6 schedule area but the Assam government they cannot do anything there in Barak Valley lasi le tum ke lang dam nei la lo dak keman me kya pe pole tum punang koklo aur pen ingnek choinang koklo ile tum dak ka tim Karbi Anglong ke ja pona tum ake thek thek ali dong cho claim riti kar tang ti heno dak ji phalang no de riti po bangka tim Karbi Anglong to ba claim che nam che nam 60 pa phuk riti pa phuk che nam che nam la hello mai tuan torna ja pona song jalo ma last 1969 ani kan ne kai ke da puero ni tum 1969 ani kan tum mistakes dalo Handbrake they wanted the law. Sita will not repeat this in the coming days. No longer the only final solution to protect ourselves, our land, our property, the tribes people is that to implement Article 2448. Handbrake long late polodang te nono bangeli tumke cerai komunelo. La 60 dola nang ping ko jo se kapa phuglo polodang te autonomous state 2448 ki kimta aliabe. Kopia polo polodang te paragraph 26 itu la constitution of India lo mangketa ke tribal area pulo mati paragraph 20 baca autonomous state ki munji jong se paragraph 20 jong se kapa phuglo pulo tangte itu autonomous state kali separate state long seta melake daga bangke general state si mandat po an general state jong se ke mando pulo tangte daga bangke tum tribal atum eja kong avelo long leje kong avelo tum sakuri ke long itu maja kong avelo ate daga general state binago lasi la paragraph 20 60 to the constitution of India bang ke litum kapa phuk do na bang ke tum pin re nai lapen tum chesong do nai nele irui soselo isia hormuka research Meghaloi hill state ke hang ahut khasi garo jantia tum hill state ke hang ahut 1960 pen ha 69 an lana jak ding la tum state ke hang ahut India government atum Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru alang li offer pilo chomang li da domha Captain Williamson sangma la pena kapre domha je nang tum Assam en chekat nang nebo nang tum aphan isia system nang bona bipola ke Scottish plan bolo la pen Nehru plan boda dolang Prime Minister Jawaharlal Nehru ame thang sila so plan che salam lo la ke 1967 68 along lo ke Nehru plan ko hala dak ni lang ya lo hala dak 99 phan pharong bong pen han trok sirkia 99% aja kong la khasi garo jantian han pidek matro ja kong siwa ki pipe ko pilo je la ke state kurang tum cipuri political power aja kong anta bilap
MOU MOS long kabya chakong anta pilap chupodon de pinang MOU MOS ke non nini thoma philo bolotang te nili methanga page do social media long general secretary APHL se punili paklang dagi athe non penangan political leader atu lahai mudi phan piko MOU MOS lana ke me pudi Scottish plan la pen Nehru plan se ke the chokla hala de financial power na pilap lanjo Assam government tum interfere do ne plane long ego minister tum interfere do ne inglong lo la ana je kong se